Opy, jecie. Chodźcie, bo jedziemy już. Irek czeka, a po drodze jeszcze, bo chcemy byle co pokazać, wiesz? No właśnie. Tak trochę położa jeszcze po okolicy, niż do tego Irka zajademy, bo mamy czas jeszcze. Aha. Tam byle co wam pokorzymy. No. Jest, jakie tu były ruiny, to one były same kamienie. A teraz oni to fajnie odbudowali. Elegancko to zrobione. Da war früher ein Burg. Nur alte Steine, so wie die. Und jetzt, sie haben das angebaut. Zgodowałem ci, że ci pokażę. Ja, to bardzo ważne. Ale za bajtla to wydać, to było tyle, ale od temu 25 lat to taki pełno kamieni, że są żadny o to nie dbał. Teraz elegancko. Powiedz mi, jak to się gada po niemiecku? Landschaft. Piękny Landschaft. Landschaft. Schöne Land. Zobacz mi się, jak tu pięknie. Runie ty Zobacz, podpalili. porobili. Wszystko nowe porobili. To była ruina taką. Straszna ruina. Teraz to fajnie porobione jest. Tam fajnie. Czyli za siebie Oj, 25 nie, 20, rocznymi. jest różnica. Jest Pieruć, Andreas. Das ist deutsche Soldatenfriedhof. Deutsche. Komuna przeżyło. Ja, ja. Powiem, że widać, że tak Ale szykovny rzeczy lepiej się porobiło. Dobra, a teraz gaz i zasuwaj. Jerzy? Jerzy! Cześć! No miło, stary! Aleś ty posiwiał! No jak żyjesz, człowieku? No, a No stary, fantastycznie wyglądasz, no! Jest! Dziękuję, no. Srebrny włosy, tak jest! No, no. Po 25 latach, kochany, no patrzcie, jak to ludzie żyją. No i co ty? Ja tu mam kolegów, Widzisz? A już wtedy do wojska poszło, jak jest A ty no do pojechał. wojska, wie, do Polski. Ja wyjechałem wtedy akurat, no. Tak jest. To jest mój kolega, das ist mein Freund aus Frankfurt. Andreas, kolega z Frankfurtu. Niemiec to jest, czysty Niemiec, także wiesz. Ale bardzo mu smakuje piwo polskie, rozumiesz? Dlatego tak troszkę jest zmęczony jest, ale Nam też smakowało. zawsze było dobre, także to rozumiem. I teraz musimy jakoś Irek, cicho, no bo jeżeli się fechną na teraz godosz, No po ja tylu cię tu wziąłem latach, po to, żeby Irek wam pokazał, jak Śląsk wyglądał. No coś widzieliśmy. Co on robi? Widzisz, co on robi? No właśnie. No to ja ci powiem, ja by chętnie chciał obejrzeć, jak wygląda ten Śląsk z wierzchu.